بسم الله الرحمن الرحيم. صاحب السمو الشيخ محمد بن مبارك آل خليفة، نائب رئيس مجلس الوزراء، رئيس المجلس الأعلى لتطوير التعليم والتدريب، راعي حفلنا الموقر، أصحاب المعالي والسعادة، الضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطيب لي أن أتقدم بجزيل الشكر والامتنان لسمو الشيخ محمد بن مبارك آل خليفة، نائب رئيس مجلس الوزراء، رئيس المجلس الأعلى لتطوير التعليم والتدريب، على تفضله برعاية حفل افتتاح مؤتمر بيئة جودة التعليم والتدريب الرابع تحت عنوان مستقبل جودة التعليم والتدريب بين التوجهات العالمية والتنفيذ المحلي. ويشرفني الترحيب بكم جميعا لتواجدكم معنا وتشريفكم لنا في المؤتمر الذي يعقد عن بعد على مدار يومين متتاليين، الثلاثاء والأربعاء 30-31 مارس 2021، راجين المولى القدير أن يوفق الجميع للخروج بتوصيات ومقترحات تخدم غاية المؤتمر وتحقق أهدافه من خلال ما سيقدم خلال جلساته من أوراق قيمة لضيوف ومشاركين لهم باع طويل في ميدان جودة التعليم والتدريب على المستويين الإقليمي والدولي. حضورنا الكريم، يشرفني أن أرحب بسمو الشيخ محمد بن مبارك آل خليفة، نائب رئيس مجلس الوزراء، رئيس المجلس الأعلى لتطوير التعليم والتدريب، راعي المؤتمر حفظه الله ورعاه، لإلقاء كلمته الافتتاحية. أصحاب المعالي والسعادة، الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني مشاركتكم في افتتاح مؤتمر هيئة جودة التعليم والتدريب الرابع الذي يأتي هذا العام تحت عنوان مستقبل جودة التعليم والتدريب بين التوجهات العالمية والتنفيذ المحلي. وبهذه المشاركة المحلية والإقليمية والدولية المؤثرة والفاعلة في ميدان جودة التعليم والتدريب، بما يضفي الجودة والأهمية على المؤتمر، آملاً أن تكلل أعمال بالنجاح والتوفيق. حضور الكرام، في تقرير نشرته الأمم المتحدة في أغسطس 2020 بعنوان التعليم أثناء جائحة كورونا وما بعدها، يذكر التقرير أن هذه الجائحة قد تسببت بأكثر انقطاع في نظام التعليم في التاريخ، وما نتج عنه من تضرر نحو 1.6 بليون طالب وطالبة في أكثر من 190 بلداً في العالم ومن جميع القارات. كما يذكر التقرير أن تلك الجائحة كانت سبباً في عمليات إغلاق المدارس وغيرها من مؤسسات التعليم بنسب تتراوح بين 94 و99% بحسب مستوى الدخل في البلدان المتضررة. حضور الكرام، قبل 100 عام وأكثر بدأت البحرين نهضة التعليم المؤسسي، وخاضت ذلك التحدي بكل عزيمة، ذلك عندما تم تأسيس مدرسة الهداية الخليفية كأول مدرسة نظامية في البحرين في عام 1919، حيث شهدت العملية التعليمية منذ ذلك الوقت محطات تغير وتطوير من حيث الأهداف التعليمية ومراحل الدراسة وفقاً للمتغيرات ومتطلبات سوق العمل وبرامج التنمية الشاملة، من واقع الإيمان بأن التعليم هو المستقبل ومقياس حضارة الأمم وتقدم مناهضة الدول والشعوب. يأتي ذلك في ضوء المتغيرات التي تطرأ على المجتمعات والتطور التكنولوجي الهائل الذي يشهده العالم،
وأثر ذلك على الاقتصاد. وفي ظل تساؤل المختصون والتربويين من حيث أهمية البحث المستمر في مراجعة أنظمة التعليم بدءاً من رياض الأطفال وحتى التعليم ما بعد المدرسي، أي ما بعد المرحلة الثانوية، من أجل تأسيس نظام تعليمي مواكب لمتطلبات القرن ال21، قادر على تخريج جيل متعلم قوامه الإبداع والابتكار والمنافسة في مجالات الحياة المختلفة. وإدراكاً لذلك وتزامناً مع إطلالة المشروع الإصلاحي لحضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة عاهل البلاد حفظه الله ورعاه، واهتمام وتوجيهات جلالته لتحقيق التطور النوعي للتعليم، جاء مشروع تطوير التعليم والتدريب الذي أطلقه صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد رئيس مجلس الوزراء، شاملاً للعديد من المبادرات الأساسية، يأتي من بينها إنشاء هيئة جودة التعليم والتدريب كهيئة مستقلة تراعي في عملها معايير الجودة العالمية من حيث جودة المناهج والمقررات الدراسية وكفاءة الأطر التعليمية والإدارية والبنية التحتية في إطار نظام تقييم شامل مراع للشفافية والاستمرار. خلال 12 عاماً ومنذ إنشائها نجحت هيئة جودة التعليم والتدريب بمملكة البحرين في مواكبة أنظمة الجودة إقليمياً ودولياً، حيث وقعت ما يقارب من 20 مذكرة تفاهم واتفاقية التعاون مع مؤسسات وهيئات متخصصة دولية ومحلية لنقل التجارب والخبرات. تلك الاتفاقيات وفرت للهيئة فرصاً كثيرة لأن تكون أرضاً خصبة لإعداد الخبرات المهنية في تقييم جودة أداء التعليم والتدريب، حيث نجحت خلالها في إنجاز أكثر من 1712 تقرير شامل لنتائج جودة أداء المدارس الحكومية والخاصة والجامعات والمعاهد، وتضمنت أيضاً نتائج إدراج المؤسسات التعليمية والتدريبية وتسكين المؤهلات الوطنية وإسناد المؤهلات الأجنبية على الإطار الوطني للمؤهلات. تلك المراجعات لم تتوقف في ظل جائحة كورونا، ولكنها فسحت المجال لإبداعات متجددة قام بها المختصون في هيئة جودة التعليم والتدريب من خلال التحول الرقمي لعدد كبير من عملياتها، حيث صمموا أطراً جديدة لتقييم أداء مؤسسات التعليم والتدريب وفق ظروف التعليم عن بعد. كما تعمل اللجان التنفيذية حالياً على تطوير نظام الامتحانات الوطنية ليخرج بصورة مطورة ومحدثة ليحقق الأهداف الوطنية المرجوة منه، وهو نجاح آخر يضاف لهذه المؤسسة المستقلة لتطوير التعليم والتدريب. ها هي تقوم بأدوارها الوطنية بكل إخلاص ومهنية واقتدار. حضور الكرام، استمراراً لعملية التطوير وفي ضوء تقارير هيئة جودة التعليم والتدريب، فقد وقعت الحكومة عقداً مدته عامين مع إحدى الشركات العالمية ذات الخبرة في مجال التعليم من أجل إعادة هيكلة وزارة التربية والتعليم وتعزيز دورها في تشغيل المدارس وتنظيم التعليم الأساسي، حيث بدأ العمل بتنفيذ هذه التوصيات التطويرية، وذلك لتمكين الوزارة من مواكبة المستجدات وأداء دورها بفعالية وكفاءة في المجالات التعليمية والإدارية. كما يتم أثر ذلك تنفيذ استراتيجية تطوير التعليم ما بعد المدرسي وتعزيز دور مؤسسات التعليم التطبيقي من خلال وضع الأهداف الاستراتيجية لرفع نسبة الالتحاق بالتعليم التطبيقي ما بعد المدرسي إلى 50% بحلول 2030،
وذلك بالتعاون مع القطاع الخاص، واستجابة لمتطلبات الثورة الصناعية المعاصرة لإعداد أجيال تمتلك مهارات التنافس في سوق العمل. الحضور الكرام، بجودة التعليم والتدريب نستطيع أن نساهم في النهضة الشاملة والارتقاء في البيئة التعليمية والمدرسية التي هي عماد تلك النهضة، في وقت تتسابق فيه الأمم لاستكشاف الفضاء والعمل على معالجة التحديات البيئية الطارئة على مستقبل البشرية. وإذا ما أردنا أن نكون مؤثرين في هذا المجال فعلينا التعاون لتحديد استراتيجيات وأهداف جودة التعليم والتدريب التي نريد وأن نسعى جميعاً لتحقيقها، وبكل ما أوتينا من الإمكانات والكفاءات والمهارات، وبتضافر الجهود لتحقيق ذلك. إن جائحة كورونا التي تجتاح العالم ورغم فتاحة تأثيراتها السلبية على كافة مناحي الحياة وما سببته من خسائر بشرية ومالية كبيرة، قد هيأت الفرصة للتفكير في طرق جديدة للنهوض بالتعليم وسبل تقديمه من قبل المؤسسات التعليمية تحت أي ضغط أو ظروف طارئة. وإن هذا المؤتمر وانعقاده يأتي دليلاً على إمكانية انتقال العالم إلى نمط جديد من التواصل المعرفي والتكنولوجي الحديث، والذي كان يمارس على نطاقات محدودة. في الختام، يسرني أن أقدم الشكر لهيئة جودة التعليم والتدريب ومجلس إدارتها وكافة منتسبيها على ما يقومون به من جهد وما يضعونه من خطط تحقيقاً لمستقبل تعليمي وتدريبي مشرف لمملكة البحرين، وما للسمعة الإقليمية والدولية التي أحرزوها إلا دليل على جودة الأداء وإتقانه، وما نجاحهم في استضافة هذه الكفاءات الإقليمية والدولية في هذا المؤتمر الهام إلا تأكيد الثقة التي حققوها على مدى عقد من العطاء الذي نتمنى أن يتواصل من خلال تلك المشاركات وعقد المؤتمرات وتعزيز العلاقات وتبادل الخبرات ونقل التجارب لما فيه خير التعليم الذي هو أساس رقي الأمم ونهضة شعوبها وسبيل نموها وتقدمها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسمكم جميعا نتقدم لراعي حفلنا الموقر سمو الشيخ محمد بن مبارك آل خليفة بأسمى آيات الشكر والتقدير على ما تفضل به سموه في كلمته. سمو راعي المؤتمر الحضور الكريم، يسعدني الآن أن ندعو سعادة الرئيس التنفيذي لهيئة جودة التعليم والتدريب الدكتورة جواهر شاهين المضحكي لإلقاء كلمتها، فلتتفضل مشكورة. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيخ محمد بن مبارك آل خليفة، نائب رئيس مجلس الوزراء، رئيس المجلس الأعلى لتطوير التعليم والتدريب، راعي المؤتمر حفظه الله ورعاه. سعادة السيد أيمن بن توفيق وزير شؤون الشباب والرياضة، رئيس مجلس إدارة هيئة جودة التعليم والتدريب الموقر. أصحاب السعادة، ضيوفنا الكرام، الأخوة والأخوات الأفاضل، حضورنا الكريم،
زملائي الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني أن أتقدم لكم بأجمل تحية وترحيب في مؤتمر هيئة جودة التعليم والتدريب الرابع، والذي يشرفنا مشاركتكم معنا فيه اليوم وحضوركم لجلساته التي سيتحدث فيها وعلى مدى اليومين القادمين العديد من الخبراء والشركاء الدوليين الذين تفخر هيئة جودة التعليم والتدريب بمشاركتهم وتواصلهم. ويراعي المؤتمر الحضور الكرام، إنه وبحسب أهداف التنمية المستدامة للعام 2030 17 التي وضعتها الأمم المتحدة، فإن جودة التعليم والتدريب تعد من أهم تلك الأهداف، حيث نص الهدف الرابع على ضمان التعليم الجيد المنصف والشامل للجميع وتعزيز فرص التعلم مدى الحياة للجميع. وكما نعلم فإن تحقيق هذا الهدف فيه من التحديات الكبيرة التي تواجه العديد من الدول، وقد بدأت معظم الدول الجادة لتحقيقه في إنشاء هيئات ومؤسسات لضمان جودة ما يقدم في مؤسساتها التعليمية والتدريبية، وقياس الفاعلية في العملية التعليمية التعلمية، لأن تلك الهيئات تشكل البوصلة الثابتة التي توجه مستقبل الأمة الساعية للارتقاء، ليس بمستوى التعليم فحسب، بل بمستويات الخريجين وتعزيز سوق العمل بمهارات وكفايات تقنية تخدم نهضتها التنموية. ولكن ومنذ ظهور جائحة كورونا كوفيد-19 فقد واجهت جميع الدول تحديات أكبر فاقت التحديات السابقة، كونها فرضت على جميع الأنظمة التعليمية في دول العالم أجمع وبلا استثناء نمطاً محدداً من التعليم والتدريب تتحكم فيه ظروف مختلفة ليست لها علاقة بالبيئة المدرسية أو الصفية، حيث أصبح الجميع يتحدث عن البنية التحتية للتقنية وشبكات الاتصال، وهي التي أحدثت الفرق ليس بين الدول فحسب، بل بين المدرسة ونظيرتها في البلد نفسه، كل بحسب امتلاكه للتجارب والخبرات والإمكانيات التي تؤهله للنجاح في هذه التجارب أو إخفاقه فيها. قبل جائحة كورونا كانت الأرقام تتحدث بأن عشرات الملايين من أطفال العالم كانوا يعانون الكثير في سبيل الالتحاق بالتعليم في الصفوف المبكرة، حيث كان هناك أكثر من 250 مليون طفل خارج المدارس و800 مليون بالغ أمياً بحسب بيانات اليونسكو للإحصاء. ولم تكن تلك الأرقام وحدها المخيفة، حيث تشير نفس الدراسات إلى أن التعليم لم يكن مضموناً حتى لأولئك الملتحقين بالدراسة، إذ يقدر أن قرابة 387 مليون طفل حول العالم يفتقرون إلى مهارات القراءة الأساسية. هدف أيها الحضور الكريم من ذكر تلك الأرقام هو الحديث عن فجوة حقيقية في تحقيق التعليم الجيد الذي ننشده للمستقبل بحسب الهدف الرابع من أهداف التنمية المستدامة الذي ذكرناه. فإن أزمة جائحة كوفيد-19 قد فتحت جرح تحديات مستقبل التعليم بالنسبة للتعليم المدرسي، كما أبرزت حقيقة أضرار وجود الطلبة في المنازل وتآكل قدراتهم الاجتماعية والتفاعلية، تلك التحديات التي تجاوزت المرحلة العمرية لطلبة المدارس ووصلت إلى طلبة مؤسسات التعليم العالي، كما وقد ارتفعت وتيرة التحديات بظهور جوانب تحتاج إلى تدارك وعلاج في أنظمة التعليم والتدريب، وخاصة في المجال التقني والمهني. وهنا نتحدث عن انخفاض مستويات الرقمنة وضعف بنيتها التحتية، وما نتج عنه من صعوبات طالة التعليم الصناعي المرتبط بالتجربة والآلات، وهو ما واجه طلبة الجامعات أيضاً. ناهيك حضورنا الكريم عن ضبط أنظمة التقييم الحقيقية التي في إمكانها تجاوز الغش والاحتيال وضمان تحقيق العدالة بين الطلبة، بما يحمي مستقبلهم من ظروف طارئة قد يساء استغلالها بشكل مؤذن، وخاصة للطلبة المجتهدين في كافة مراحلهم العمرية.
إن الرهان على تطوير وتعزيز البنية التحتية في ميادين التعليم والتدريب هو رهان المستقبل الذي لا يمكن أن يحصل، لأنه وإن كان لن يقضي على جميع التحديات فإنه سوف يقلل منها بصورة كبيرة. سمو راعي المؤتمر الكريم، إن من يستعرض تجربة مملكة البحرين في التعاطي مع أزمة الجائحة التي مرت بها سيدرك أن التوجيهات الملكية السامية لسيدي حضرة صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى آل خليفة حفظه الله ورعاه كانت تهدف بشكل رئيس لحماية المواطنين والمقيمين من أضرار انتشار هذه الجائحة، وإن إدارة صاحب السمو الملكي الأمير سلمان بن حمد آل خليفة ولي العهد رئيس الوزراء الموقر حفظه الله ورعاه لهذه الأزمة بحكمة وكفاءة عالية استطاعت تحقيق الاستقرار واحتواء آثار هذه الجائحة على أرض الوطن وجميع من يعيش عليها بثبات واقتدار، وكذلك جهود الحكومة الموقرة الصادقة والمتراكمة في إيجاد بنية تحتية صلبة لتقنية المعلومات منذ عقود برئاسة سموكم حفظكم الله للجنة العليا لتقنية المعلومات والاتصالات قد ساهم كل ذلك وبشكل واضح في تسهيل سيرورة المنظومة التعليمية عن بعد خلال هذه الجائحة. كما وأن دور المجلس الأعلى لتطوير التعليم والتدريب برئاستكم حفظكم الله سمو الشيخ محمد بن مبارك آل خليفة نائب رئيس مجلس الوزراء ومتابعتكم وتوجيهاتكم الحثيثة خلال هذه الفترة كانت أكبر ضمان لتحقيق الأهداف المرسومة رغم هذه الجائحة، كما كان لها أبلغ الأثر في اجتهاد الجميع للقيام بالأدوار المطلوبة منهم بكل إخلاص وتفاني. هو منذ بدء هذه الجائحة قد نفذت هيئة جودة التعليم والتدريب العديد من الخطوات المدروسة والإجراءات الاحترازية في ظل جائحة كوفيد-19، ومنها عملية تقييم التعليم عن بعد التي قامت بها خلال هذه الفترة الحرجة، حيث تمت عملية التقييم عبر عدة مراحل بدءاً من جميع البيانات من جميع المؤسسات التعليمية والتدريبية والطلبة وأعضاء هيئة التدريس وأولياء الأمور، ومن ثم تحليلها وحتى تنفيذ المراجعات بأطر محدثة تراعي الظروف الاستثنائية. كل ذلك كان بهدف ضمان متابعة سير العملية التعليمية عن بعد بنفس القوة والأثر. تماماً، فإنني وبالنيابة عن نفسي وعن جميع منتسبي هيئة جودة التعليم والتدريب أتقدم بالشكر الجزيل راعي المؤتمر سمو الشيخ محمد بن مبارك آل خليفة نائب رئيس مجلس الوزراء رئيس المجلس الأعلى لتطوير التعليم والتدريب على تشريفه لنا برعاية هذا المؤتمر وكرمه الأصيل والمعهود برعايته لكل ما يسهم في تطوير التعليم والتدريب. والشكر موصول لمجلس إدارة هيئة جودة التعليم والتدريب وعلى رأسهم سعادة السيد أيمن بن توفيق المؤيد رئيس مجلس الإدارة على ما يقومون به من جهد مشكور خدمة للتعليم والتدريب. وشكرنا موصول كذلك لضيوف المؤتمر على استجابتهم ومشاركتهم عن بعد رغم انشغالاتهم وارتباطاتهم، ولكم جميعا حضورنا الكريم. ولا يمكن أن أختم كلمتي إلا بتوجيه الشكر للأخوة والأخوات في لجنة إدارة التحضيرات للمؤتمر الرابع برئاسة أخي العزيز الدكتور طارق السندي على ما بذلوه وما قدموه من حسن التنظيم والإعداد المتميز لجلسات المؤتمر، وجميع منتسبي الهيئة على جهودهم وإخلاصهم في عملهم، مع خالص أمنياتي للجميع بالتوفيق والسداد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكراً سعادة الدكتورة جواهر شاهين الضحكي على ما جاء في الكلمة. سمو راعي المؤتمر، الحضور الكريم، إن هيئة جودة التعليم والتدريب تواصل أداء الدور المنوط بها، وها نحن اليوم نستقبل عدداً من الكفاءات والخبرات الإقليمية والدولية لإثراء جلسات مؤتمرنا الرابع، متمنين للجميع التوفيق والسداد للخروج بنتائج وتوصيات تسهم في قراءة مستقبل جودة التعليم والتدريب في ظل ظروف جائحة كورونا وما بعدها. أما الآن فنستهل أعمال المؤتمر
وندعو المتحدث الرئيس السيد أندرياس شلايشر مدير التعليم والمهارات في منظمة التعاون الاقتصادي والتنمية لإلقاء كلمته تحت عنوان الكفايات العالمية، استعداد الطلبة والمعلمين في الأوقات الصعبة. عمل السيد أندرياس لما يربو على أكثر من 20 عاماً مع وزراء وقادة التعليم في جميع أنحاء العالم لتحسين الجودة والمساواة في التعليم، كما حصل على العديد من الأوسمة والجوائز. فليتفضل مشكوراً. Mr. Schleicher, the control is yours. Thank you. Assalamu alaikum, and my best greetings to His Highness Sheikh Mohammed bin Mubaarak Al Khalifa for hosting this conference. It's a great pleasure for me to join you this morning. Let me share a few slides with you. Obviously, you know, this is a difficult moment for education everywhere in the world. If you think about it, 1.5 billion students have been locked out of their schools over the last year. Remote learning became the lifeline for success, and Bahrain, as I think, is a good model for how we can use digital technologies to complement learning. But we have also learned that technology does not substitute for the many social functions of learning. Technology can complement the work of teachers, but not alone substitute it. But as you said earlier, we have also seen lots of really innovative developments. At this moment of time, you know, all our eyes are on the pandemic that is occupying all of us, but the future will always surprise us. If you think about climate change, that will be even more disruptive on our way of living, on our thinking, our working. If you think about artificial intelligence, that will be much more uncertain in how it affects our ways of working. In education, we have done well to educate second-class robots, people who are very good to repeat what we tell them. In the time of artificial intelligence, we will need to think much harder what will make us human. How do we complement, not substitute, the artificial intelligence we have created in our world? And then there will be many other trends that will deeply change our way of working. Now, in our 2018 PISA assessment, we surveyed school leaders, and what we found is that in most schools, we actually have a lot of emphasis already on those global phenomena. Climate change, almost 90% of school leaders say, yes, we incorporate this in our schooling models. International conflicts, migration, global health, pandemics. All of these topics are captured in most school curricula. But when we surveyed students, the picture looked quite different. When I take, for example, the example of climate change, almost 8 out of 10 young people at age 15 say, yes, looking after the global environment is really important to me. The climate agenda is urgent, is important for young people. But when we ask them, can you do something about this? Can you contribute to change? Many young people don't feel that sense of empowerment. We talk to children, we teach them something, but we are not capable to convey that sense of agency, that sense of empowerment to make a real difference in this world. That's the disconnect, the discrepancy that we need to address in the 21st century. It's not just about mathematics or science or reading. It's about helping young people develop a reliable compass and the tools to navigate with confidence in this volatile, ambiguous world. So in our PISA assessment, we have included this concept of global competency. And let me explain that in a little bit more detail. The first thing that we wanted to see is to what extent can young people see the interconnectedness of our world. And if you drink a cup of coffee in Bahrain, you know, do you understand that this could have implications on the ways of working of people in Colombia, in Brazil?
understanding our interconnectedness as people, as societies, as countries, as nations. So important in the world we live. The pandemic has shown us, something happens in one part of the world and tomorrow it can affect everyone. These are the global trends. Second, we wanted to see to what extent young people can understand and appreciate different ways of thinking, different ways of working. Look at problems through different disciplinary lenses. Appreciate people who think differently. We're all, born into our families. We are very comfortable with people who think like us, who look like us, who work like us. But it's actually difficult to relate to people who come from different cultures, different traditions. But to be open, to be outlooking, is very important in the world in which we live today. We also wanted to see to what extent young people can actually engage in open, appreciated interaction with other people, with other cultures, with other disciplines. And last but not least, the point of taking action was very important to us. To what extent do young people develop that sense of agency? And then, as in PISA, always we developed an assessment where we actually looked how well countries do on this. And here you can see the results now. Singapore came out as number 1 when it comes to this sense of global competency. But what was interesting for us that this ranking was not totally similar to what we would see in mathematics and science. For example, you take a country like Canada. Canada does very well when it comes to reading, math, and science, but it does even better when it comes to global competency, almost as well as Singapore. In Canada, this concept of global competency has a deep tradition. But then there were surprises. You take a country like Colombia, that is not so strong in reading, mathematics, and science. Many young people struggle with traditional competency. But when it comes to global competency, predicted on, their reading math skills, Colombians did a lot better. Because this country, a war-torn country, has made it a priority to build this kind of bridging, binding social capital. Conversely, you take a country like Korea that does very well on reading, mathematics, and science, but when it comes to global competency, many young people struggle. And this really tells us that building the future is not just coming out of an outgrowth of the past. Doing well in reading, mathematics, and science does not mean that we are sufficiently prepared for the 21st century. So then we ask ourselves, what predicts success in global competency? And we found that it had a lot to do with attitudes and behavior, not just knowledge. Basically, where students showed greater respect for people from other cultures, they did better on global competency. Where people had a more positive attitude towards immigrants, they did better. Where people had a greater cognitive resilience. Being able not only to learn, but also to unlearn and to relearn was a great predictor for global competency. Self-efficacy, awareness, perspective taking. Being able to think about problems through different disciplinary lenses, and so on. So attitudes and behaviors are very important predictors for global competences next to cognitive ability. And that even held after accounting for social background. So let me examine some of those attitudes and behaviors in a little bit more detail. And I start with an aspect that is so important in the world in which we live. To what extent can we understand, appreciate different perspectives, different cultures? Cognitive resilience. To what extent, can I change my behavior when the situation changes? 70% of students on average across the OECD said that's no problem for me. I can deal also with unusual situations. When encountering difficult situations with other people, I can think of a way to resolve the situation. I can adapt easily to a new culture. That was a bit more challenging. Now, that's the average. Now,
And what we found is that actually this varies quite importantly across countries. You had actually some of the highest performing education systems in PISA. Think about Vietnam or Macau. They succeed very well in science and mathematics and reading. But when it comes to cognitive resilience, no, students did not feel so comfortable when they had to sort of change their behavior, their ways of thinking, to be open to the novelty. But in the world in which we live today, that is very crucially important as well. So you can really see that basically reading, math, and science are not all predictors for great kind of 21st century preparation. Students' understanding of the perspective of others. You can see I sometimes try to understand my friends better by imagining how things look from their perspectives. This is how young people at age 15 can show their understanding of the perspective of others. I believe that there are always two sides to every question, and I try to look at both of them. You can also see 2/3 of young people doing this. So you can see young people in most countries actually are quite open to taking different perspectives. That's something that they learn. And here's something interesting. We found that this willingness to appreciate different ways of thinking, to take other people's perspectives, was much more pronounced among girls than among boys. Sort of empathy is something, these students sit in the same classroom, they go to the same schools, but still, the sense of empathy is quite unequally distributed between boys and girls. Something we need to keep in mind, and you'll find that often in global competency. Sometimes the gender differences are much larger than what we found in traditional school subjects. And again, we found also students' interest about learning in other cultures quite differently pronounced in different countries. Turkey came out very well. Students often don't do so well in mathematics, but actually they are very interested in learning about other cultures, other traditions. In the Slovak Republic, in Italy, in Hungary, in Germany, that interest was much less pronounced. Now, of course, this is not all about schooling. Schooling is just part of this. In fact, one of the things that we found is that the students' interests to learn about other cultures was often very closely related to their parents' interest into other cultures. We surveyed the students and we surveyed also their parents, and you can see basically in every country for which we had data, the two are very closely connected. The parents were more open, students were more open. So it's not all just coming from school. Education is always a whole of society project. Now you need to look at different angles and aspects. And this is not just an artifact of social background. You can see that coming out even after accounting for a social background. We also sort of looked at something different, where young people perceived their teachers to be discriminating towards other cultures, towards other traditions. You could see that students themselves had more negative attitudes to people from other cultures. So here it becomes really interesting, it's not just what you say as a teacher to your students. Your students also have a sense of your behavior, of who you are, and that can shape their attitudes and expectations. This makes the work of teachers so challenging. Education is not just a transactional phenomenon, where you teach as a teacher and students observe. No, education is a deeply relational phenomenon. The quality of the relationship between students and teachers matters so much. And when students perceive their teachers to have certain attitudes, that has an impact on their own attitudes. So we studied how all of this is related. And we could see actually that the capacity of students to take different perspectives was closely related to their respect for people from other cultures. And where students had greater respect for other cultures, they were more often open to people from other cultures. They also showed a greater sense of cognitive adaptability. Now, that is this concept of resilience.
They were more open to other ways of thinking. They were more open and willing to unlearn, to relearn when the context changed. They were also more interested in learning about other cultures. And then, of course, some of those things were more closely connected. So you can really see how these things interrelate, why sort of teaching one thing can have a deep effect on other things. Let me talk about one aspect that I know is important to Bahrain, and that is the capacity of students to navigate different languages. Can students, understand? And when you learn a foreign language, that's the moment when you understand your own language. It's the first time you look at the concept of language. You look at your language through another language. And we actually found that is very common now in most countries. In fact, the only countries where this is not well developed are the English-speaking countries. You can see here New Zealand, Australia, Scotland, United Kingdom. Now that's where the majority of students do not learn another language. But in most other countries, you can see basically sometimes they speak in at least one language. But in most countries, they also speak 2 or more languages. So you can see actually foreign languages have become quite common in schools. Capacity of students to sort of speak other types of languages. And you think, well, it's a great tool for young people to communicate. That's, of course, what you'd like to see. But it's much more than a communication tool. We also saw that, students who spoke 2 languages or more languages were much better at taking perspectives. Again, appreciating different ways of thinking, looking at the world through different lenses and perspectives, something so important to do. So foreign language is opening the minds of people. We could also see that students speaking 2 or more languages had greater respect to people from different cultures. So again, something that our statistics can actually show. It's probably intuitive, obvious to most people, but we can see here how things like foreign languages are much more than technical tools for communication. They are bridges to the world. They open new ways of thinking about the world. And that brings me to the last point, and that's, of course, how do we actually put that into action? What can schools do? What can education do to foster living in an interconnected world, in a kind of multicultural world in which we live? So when, again, we ask about school principals, about learning about other cultures at school, you can say that most schools principals said, almost 90% say, in our school, students learn about different cultural perspectives on historical and social events. In our school, students learn about the cultures, the beliefs, norms, values, customs, and arts of different diverse groups they live in. So you can say, yes, most school leaders basically say we will do that in our history lessons, in our social sciences lessons. We talk a lot about the world. But when it comes to behavior, to action, for example, in our school, we celebrate festivities from multiple cultures. That was actually quite rare. So you can see again, on the one hand, we have theoretically embodied many of those elements of global competency in our school life. But when it comes to the practical sense of doing this, is still quite rare now. That's what schools need to work on, to build more room for agency, for activity, for experiences of learning. And of course, those things differ across countries a lot. You can see, for example, in Singapore, in Panama, in Brazil, and so on, as a celebration of other cultural festivities in school is quite common. So students experience other cultures quite a lot, whereas in Italy and Switzerland and Saudi Arabia, that is still very rare. So a lot of variability of this across countries. You can look at another dimension as well, student exchanges. In Singapore, in Slovenia, and so on, you can see actually a lot of students engaging in student exchanges.
visiting other countries and sort of being able to experience, other places. In Colombia and Peru, that's still quite rare. So again, the room, obviously, this is also something that often tends to be quite expensive, but it's an important way to experience, other ways of working. And then, we studied when you look at all of those activities, what schools can do, the number of activities relating to global competencies that students are engaged in varies quite a lot. You have countries like the Philippines, the Dominican Republic, Singapore, Indonesia, Thailand, where you can say great emphasis on many of those activities. On the other hand, you look at Hungary, you look at Slovenia, you look at France, it's not so common. So why are those activities so important? Well, that brings me to my conclusion. What you can actually see is that the number of learning activities, how much students are engaged, is a very important predictor on their attitudes towards global competency. Where students basically were interested in learning about other cultures, when they had done more learning activities, they were also more aware of global issues. They felt greater agency, greater self-efficacy, greater cognitive resilience. So you can see really how those activities are really in very important ways shaping the foundations of global competency, because those attitudes, as you saw at the beginning, are then a very important predictor for competency. And that has implications for teacher education. Actually, when we surveyed teachers, are you well prepared for this global interconnected world? In some countries, that was the case. For example, the United Arab Emirates does very well on this. Now, most teachers said, yeah, actually, my system prepares me quite well for this. I don't need a lot more training. There is a lot of really good training available. But when I look at Brazil, at Chile, or Korea, teachers feel, no, I'm not well prepared. I need a lot more education and training for myself. So we can see that actually this global competency needs to build on strong foundations, and those strong foundations are the teachers and the educators. And we need to make sure that we invest in their own abilities to do that. Global competency is our future. No, it is no longer just about reading mathematics and science. We need to be able to, think creatively, imaginatively, have students who take responsibility for themselves, think for themselves, but also work with others, learn to live with themselves, learn to live with others, and learn to live with the planet. Very important goals, but they're achievable. And I think the pandemic has brought us into a situation where we can think more imaginatively about this future. And this is where I will stop. And I want to thank you again. Shukran. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Schleicher. وشكر موصول للأستاذ السيد أندرياس شلايشر على هذه الورقة الثرية. ضيوفنا الكرام، نتقدم باسمكم جميعا بالشكر الجزيل لراعي مؤتمرنا الموقر سمو الشيخ محمد بن مبارك آل خليفة، نائب رئيس مجلس الوزراء رئيس المجلس الأعلى لتطوير التعليم والتدريب، على تفضله برعايته الكريمة لهذا المؤتمر وتشريفه مؤتمرنا بكلمته الافتتاحية. كما نشكركم جميعا على مشاركتكم وتواصلكم معنا عن بعد. والآن ندعو الجميع لأخذ استراحة خفيفة لا تتجاوز 10 دقائق، نعود بعدها لمواصلة جلسات مؤتمرنا، حيث تعقد الجلسة الأولى بعنوان الامتحانات عالية الأهمية ومستقبل المدارس نحو الانتقال إلى المنصات الإلكترونية. نلتقي بإذن الله بعد 10 دقائق من الآن. دمتم بخير.